Kakas kudaen nagdisorsorat nga iti Diyos may sang espiritu. Awan ti nakakita kinkwana no dilaeng dadya nagapu kinkwana nga iso niya po nga Iso Kristo. Takas kunaen iti linaon ti Biblia iti Juan 17:3 ket daytoy iti biag nga agnanayon amamuan da ka kuma amay maysa apudno a Dios ken ni Iso Kristo nga imbaon mo. Iso nga niya po nga Iso Kristo na ibaon nga umay manubot iti basol. Anya iti sinubot na gapo iti managdakdakes a panagpanpanonot iti tao. Iso nga binagbaga na iti nagsagaba iti kastoy a pamaian nga inyad adal na iti lokot iti pagbasaan. Iti Juan iti 17 iti 19 ket gapu kadakwada agsantuak iti bagik tapno mapagsantoda kuma met iti kinapudno. So dahil kapsat ti bagbagana nga isuna ket santo haan nga nagsao iti dakes idi kastamot kada tayo kakabsat kas ibagbagana nagsanto tayo iti kinaimbag nantay nga managsao iti dakes. Digit nating nainyad adal idi na po nga Iso Kristo nga manipod idi kadinggan ta adu digiti nga makaawat iti kay papadang iti linaon ti Biblia. Iti Juan iti 17:19 ket gapu kadakwada pagsantuak iti bagik tapno pagsantunda kumamet iti kinasirib. Iso nga kapsat daytoy nga ibagbagana gapu iti kinasirib met laeng iso ammon tayo iti kinapudno nagturong iti Dios. Iti Juan iti 17:17 pagsantuan ida iti kinapudno iti adu iso iti kinapudno. So digiti kabsat nga pagsantuan tayo kuma iti intayo managramid iti naimbag ken iti panagsao iti naimbag. Digiti kabsat intayo aramiden ngadda nga ibagbaga iti Dios kada tayo gapu iti linaon dagiti sorsorat. Iti Juan iti 17 iti 18 kas imbaon nak ditoy lubong. So digiti kabsat ti bagbagana nga ibaon ko met ida itoy lubong. Iso nga kada tayo met tunay baon na po nga Iso Kristo na ibaon tayo met diti lubong agaramid ipagayatan iti Dios nagturong kenkuana. Kaditoy iti pakapilyan tayo pakasubukan tayo digiti intayo aramiden a nasayaat. So digiti kabsat kas adda anay lanad ngayon tayo adalen kaditi nga rod iti pakapilyan tayo no kasano iti kitadker tayo nagturong kenkuana iti Dios. Iso nga agyaman na kakabsat igitoy nga intayo suksukimaten gapo iti banghelyo ngadda tilinaon iti Biblia. So nga agyaman na iti Dios Ama manakabalin so amin. Amen.